mul on üks kalambur kohe sellega seoses , et üks mesilane teisele , teeme taruni võidu , kes ees , see mees . minu jaoks on kestlikkus just see keele kestlikkus siis , eks ole , et kuna seda Johannes Aaviku pärandit jätkata , siis noor Eesti oli meil ju juba 1905. aastal sellise Euroopa kultuuri siis pooldaja , et noh , minu jaoks see kestlikkus tähendabki ikkagi , et keel kestaks . kui ollakse ju ühtsed , siis noh , ühtsuses on ju jõud ja võim ja see sellega teeb palju ära , massiga teeb ju palju ära , jah . digitihnik . väga äge sõna . eestlane metsarahvas . ma enda kohtagi , et tüdruk , kes käib metsas müstikal , eks . Oskar Lutsu . Oskar Lutsu . kindlasti Oskar Lutsu ja noh , Tammsaaret ka , kuid Oskar Luts on ikkagi see , kes on meie ju lapsepõlve sellised kirjandusnormid paika pannud ja kes on väga südamelähedane . no Vaiko Eplik on mulle väga sümpaatne just ka oma keelekasutuse pärast ja Vaiko Eplikule ma tean , meeldivad ka Johannes Aaviku seltsi need keeleuuendused , sest et ta on minu jälgija seal Facebooki lehel , aga mis mulle väga palju rõõmu pakkus , ma avastasin ühel päeval , et Vaiko Eplik on teinud anagrammi siis Veokiplika , mis on minu arust väga suurepärane nimi ja kindlasti on sealt väga palju head muusikat oodata . et jah , Vaiko Epliku pärast ma tuleksin küll . tule Vabaduse väljakule , kus on esindatud ka Eesti rahvuskala ehk rõveräim , esindatud on ka rahvuskalamburist ehk mina ja maista saab ka vesikringlit , mis see täpsemalt on , tule uuri järele .